Нӕ программӕйы уырыссаг ӕвзагыл хай дзырдтам Гуырдзыстоны телеканал Рустави 2-йы амонӕджы галиу митыл. Ацы сахатмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй телеканалы разамынд рахаста Габунейы эфирӕй рӕстӕгмӕ сисын уынаффӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта агентад РИА Новости. Дыууӕ мӕйы дӕргъы Георгий Габуния эфирмӕ нӕ рацӕудзӕн. Цас аккаг ӕфхӕрд у ахӕм ӕнӕуаг мийӕн, уый дызӕрдыггаг у. Фӕлӕ дзы сӕхи ӕгад цы фӕкодтой, ӕндӕр дзы хорзӕй ницы смарзтой. Темӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзӕн Хъулаты Юрий. Раздӕр дзургӕ, уый фӕстӕ та хъуыды. Раст афтӕ рауад, Гуырдзыстоны телеканалы ӕнӕзӕгъинаг амонӕг йӕ чъизи дзых куы фегом кодта, уӕд ӕгас паддзахады хъуыддаг. Раздӕры миты тыххӕй сӕм уӕрӕсейаг авиакомпанитӕ кӕй нал тӕхынц, уый сӕм фаг нӕ фӕкаст. Ӕгӕр куы ахӕцыдысты ӕмӕ Уӕрӕсейӕ семӕ базарады рыхгӕныны тыххӕй ныхӕстӕ куы райхъуыст, уӕд фӕсыкк сты. Уый нӕ, фӕлӕ ма бон раздӕр Паддзахадон Думӕйы сфӕнд кодтой ӕхца дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ӕрвитыны фӕткмӕ дӕр ӕркӕсын. Гуырдзыстон хъуыдыты аныгъуылд. Ныронг хъӕддыхӕй Уӕрӕсейы знаг ӕмӕ ӕрбабырсӕг чи хуыдта, уыцы президент дипломатты взагыл афӕлвӕрдта уавӕр фӕрогдӕр кӕныныл. Патриотизм уый ӕндӕр хъуыддаг у. Паддзахады бартӕ агресси, змӕстытӕ ӕмӕ быцӕуттӕй хъахъхъӕнгӕ не сты. Нӕ фӕндаг сабырдзинады фӕндаг у, нӕ фидӕн Европӕимӕ баст, нӕ тых та ӕнӕхъаугъа цард. Уый йӕхимӕ райста ахӕм бартӕ, ӕмӕ Гуырдзыстоны бынат кӕмӕн нӕй, ахӕм митӕн ис ном дӕр – паддзахады бындур къахыр кӕнын. Гӕнӕн ис ӕмӕ президент дӕр йӕхи ницы уынӕг скодтаид, адӕм уынгтӕм куы нӕ ракалдаиккой, уӕд. Ардауын та Гуырдзыстоны никӕй хъӕуы. Канд Уӕрӕсейы ныхмӕ нӕ, фӕлӕ сӕхиуӕтты ныхмӕ дӕр. Телеканалы амонӕг куы фемӕхст, уӕд ын бӕстӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕ йӕ ных бакъуырынвӕнд скодтой. Нӕй зӕгъӕн, ӕмӕ иууылдӕр Путины сӕриуыгънӕгыл нымайынц. Фӕлӕ ахӕм чъизи ӕмӕ ӕнӕуаг дзыхӕй дзырд сӕхимӕ дӕр диссаг фӕкаст. Я примчалась с дачи, чтобы выразить свое возмущение, свой гнев, который обычно я контролирую. Мне, меня переполняет стыд, и я даже не могу говорить. Вот. Народ в возмущении, и их становится все больше и больше. Это чудовищное телевидение, провокаторы и гнездо совершенно отвратительных людей, которых нельзя назвать ни журналистами, ни профессиональными, вообще людьми, должно ликвидироваться. Мне сложно выбирать слова. Уӕрӕсейаг туристтӕ авиакомпаниты куыст уромынмӕ ӕнхъӕлмӕ дӕр нӕ фӕкастысты. Абон дзыллон информацион фӕрӕзтӕ апарахат кодтой цымыдисаг хъусынгӕнинаг. Гуырдзыстонмӕ цӕуинаг чи уыдис, уыдонӕн се 60% сӕ фӕндтӕ аивтой. Нал сӕ фӕнды, нӕмыныл сӕ балӕууынц, ӕвзӕр дзыхӕй сӕм дзурынц, марынӕй сӕм ӕртхъирӕн кӕнынц. Гуырдзыстон йӕ былтӕ кӕмӕ сдӕрдта, уыцы денджызы былтӕ рафтид сты. Паддзахады чыссӕ дӕр афтӕ. Лариты дзӕгъ-дзӕгъ дзы къаддӕрӕй-къаддӕр кӕны ӕмӕ ма айдзаг уа, уый дыууӕйыл у. Развӕлгъау нымадмӕ гӕсгӕ Гуырдзыстон йӕхи схицӕн кодта 750 милуан долларӕй. Йӕ удыхос туристтӕ кӕмӕн сты, уыдон сагъӕсы бафтыдысты. Цӕмӕн, уый дӕр бӕрӕг у. Тынг ныл фӕбӕрӕг, Уӕрӕсейӕ нӕм туристтӕ кӕй нал цӕуы, уый. Фылдӕр нӕм-иу уыдон ӕрбазылдысты. Не фтиӕгты рдӕг цы фӕцис, уый нӕ бамбӕрстам. Мӕ фатер мӕ бон туристӕн раттын нал у. Афтӕмӕй та уый горӕты ахӕм ран ис, ӕмӕ кӕд мӕныл фӕбӕрӕг, уӕд ма иннӕтӕ та цы зӕгъой. Тынг зын у туристӕй дарддӕр искӕмӕн фатер хаццоны раттын. Мӕскуы ӕмӕ Тбилиси кӕрӕдзимӕ кауы хуынчъытӕй кӕдмӕ кӕсдзысты, уый зын зӕгъӕн у. Уӕрӕсейы зӕрды хъазӕн митӕ кӕнын кӕй нал ис, бӕлвырд уый у. Фӕлӕ Гуырдзыстонӕн дӕр бамбарын афон у, фӕрӕты гуыппы тыххӕй бӕлас ничи фӕлдахы. Кӕй афӕлдахай, уыцы бӕлас зӕххыл нал ныххӕцдзӕн. Тала цалынмӕ рабӕлас уа, уымӕ та йӕ ныссадзджытӕ дӕр куы нӕ фӕцӕрой мыййаг. Хъулаты Юрий, ахӕм хабӕрттӕ.